Hey, сәлем достар, сенбіргі мен Нұрлан қалам. Бүгін біз достар зомбилар картасын жалғастыратын боламыз. Достар, естерінде болса, алдында біз дейтін осы картын ойнаған болатынбыз. Бірақ дейтін біз дейтін достар легкий уровеньде ойнаған болатынбыз. Және средний уровеньде біз дейтін дом дейтін картын ұттық, және ферма дейтін картын ұттық. Бірақ біз дейтін бункер мен шоссені әлі ұтқан жоқпыз. Сол себепті достар, бүгін біз дейтін сложный уровеньде ойнайтын боламыз, және хард режимде ойнайтын боламыз. Білем достар, бүгін бізге қиын болады. Так что достар, лайкпен қолдап жүріңіздер, арнаға жазылыңдар. Ал біз болсақ, қазір давайте картымызды бастайық. Бірақ давайте, достар, мен алмамды жеп алайын, достар. Кішкене болсын дайындалып алайын, жизнің құттай көтерілсін до конца. И сосын қазір картына бастаймыз. Ал давайте, достар, бастайық картыны. Так, ти-ти-ти-ти-ти сандықта заттардың бәрін алып аламыз. Қазір зомбилер шықпай тұрғанда. Так, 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 осылай, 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 осылай. Все, заттардың барлығын алып алдық. Так, зомбилер қайықтан шығып жатыр. О-о-о-о, міне қырғын зомби. Бірақ маған мейлі, мен бірінші заттарды алып алу керекпін. Так, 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 так. Ой, блин, бізді өлтіріп тастады. Так, ешет, біз так, мынаны астында айтпақшы, люк бар екен. Давайте люкпен өтейік. И қазір маған ана комнатқа барып заттарды. О, идет первая волна. Желай удачи дейді. Мә, первая волна дейді. Короче, зомбилер көп болады бұл картада, соған қарағанда. Бізге қазір заттар жинап алайық, көрсетер, өлсем өле берейін де. Бірақ бізге қазір бірінші очередь заттар жинап алу керек. Так, на бочок бар мында. Шит бар екен, базар жоқ. Так, тағы да заттар, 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 заттар жан жақтан жинап алу керек қазір. Бізде қазір 4 волна болады, мен түсінгенім бойынша. Сол 4 волнаны біз барынша шыдау керекпіз. Так, ой, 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 блин. Блин, қазір соңғы волна болғанда вообще мүмкін болмай қалды. Ай, блин. Все, так, люкпе өтеміз. Все, болды. Так, вторая волна идет. Екінші волна жүріп жатыр. Керемет. Бізде екі қылыш бар, бір топор бар, бір лук бар. И енді біз кішкене болсын азайта аламыз зомбиларды. Өлтіріп, давайте өлтірейік бұларды жайлап. Давайте өлтіре берейік онда бұларды жайлап. Давайте өліңдер зомбилар. Қараңды толып тұр ғой бұл зомбилар. Жақсы болды, мындай люк қойып қойғанына осыны астынан өлтіре аламыз. Біз оларды өйтіп ұрып-ұрып өлтіре аламыз. Бірақ олар слишком көп көріп тұрғандарыңыздай. Осылай барлығын ұру керек сразу. Осылай біреулермен барлығын ұру керек. Осылай оп, осылай, осылай ұрсақ болады. Міне осылай қараңдар, қаншама зомби өлтіріп жатырмыз біреулермен. Базар жоқ. Так, екінші волна бұл тек қана. Қазір бізде 4 волна бар. 3-ші волна басталғанда вообще қазір просто толып кетеді зомбилар. Пока что аз олар, көп емес. Осылай отырып. Я, сіздерге изи деп отқан шығарсыздар да, бірақ менде инструменттердің бәрі сынып қалады. Сол кезде маған вообще қиын болады. Пока что оңай ғой бұл. Қазір қиындайды. Қазір оларды өлтіру қиын болып кетеді просто. Так, өлтіріп жатыр, азайтып жатыр. Последняя волна дейді. Соңғы волна. Ал давайте, достар, соңғы волнаға дайындала берейік. Так, өлтіре берейік, онда барып жайлап-жайлап. Мына қараңдар, біз сразу брудармен бір шамасын ұрып жатырмыз. Міне осылай осылай дұрыс деп ойлаймын, осылай өлтірген. Так, біздің деревянный мечіміз бір шама зомби өлтіріп тастады уже. Бұл әрине өте жақсы. Осылай осылай тынышымен өлтіре берейік оларды. Жақсы тактика тұрып алдық, жақсы жерге тұрып алдық, және люктің астына тез-тез кіріп кеттік. Бұл әрине жақсы. Так, бізге еще зомби өлтіру керек екен, маған қызық болып тұр. Бірақ мұнда реально көп, өте көп, слишком көп екен. Қанша зомби мұнда, ё-майо, просто. Слишком көп қой мұнда зомби, ё-майо. Үшеуін өлтіріп жатырмыз біз уже. Өлдір, ё-майо, өлдір. Өлдір, блин, менде қараңдар достар, уже екі қылышымды сынып қалды. А, менде тағы бір қылыш бар екен. Ура! Жақсы, жақсы, тағы да бір қылыш болса керемет онда. Так, азайып жатыр ма кішкене осы зомби? Азайып жатқан сияқты да, бітіп қалған сияқты почти. О, міне почти бітіп қалды зомбилар. Керемет. Керемет. Все, бітті ма зомбилар? Да, ну бітіп қалды ма не уже? Мен ойлап едім. О, жоқ. Прикиньте, достар, біз ұтып тастадық уже картаны. Базар жоқ, мұнда всякий мусор дейді. Блин, дезерттер даже алып та үлгермедік. А, міне бір зомби қалыпты. Бала зомби қалыпты. Өлтіреміз сонда. Все, міне достар, сложный режимде де біз просто айырып тастадық сразу бастамай жатып. Иә, достар, біз Майнкрафтты слишком жақсы ойнайтын сияқтымыз. Кәдімгідей спокойно тастадық бұл карты. Мен даже заттарды алып та үлгермеймін, даже каменный меч алған жоқпын ғой, прикиньте. Просто айырып тастадық, просто. Просто изи, изи. Жақсы достар, онда өзіміздің картамызға ораламыз артқа. Енді достар, бізге хард режимде ойнау керек болады. Так, хард режимде қалай болады екен? Мен бір рет те ойнаған жоқпын хард режимде. Қазір көреміз қалай болатынын. Так, жизнь бізде. Так, тез бастайықшы, пока менде жизнь барда. Так, шоссе дейтін қызық карта болу керек. Так, үш дейтін. Заттар қайда заттар? Так, о, бачок. О, міне.
Так, нелер кездесіп жатыр, бронялар. Да, давайте на алмаларын бәрін жинап алайық. Шоссе қиын болу керек, мен ойымша. Әне, қырғын зомбилер кеатыр. Так, мына астында сандық бар екен. Татем бар менде, татем бессмертие бар. Керемет. О, жоқ, зомбилер кеатыр. Зомбилер келеатыр, о, жоқ, о, жоқ. Так, бронямызды киіп аламыз сразу. Жо, шоссе оңай сияқты ғой мында, да? А, скоро волна дейді. А, скоро вообще куп болады да сонда. Так, меч қайда, меч? Опа. Опа, опа, опа. Менде тек қана не лук бар екен. Ах ты, сендер. Ё-моё. Бірден үстіне мініп алу керек маған. Қалай мінеді мынаның үстіне? А, жоқ. Так, мынаның үстіне мініп алу керек. О, оларда мініп алады мынаның үстіне. О, жоқ. Онда жаман, онда жаман. Онда жаман, онда жаман. Бірден үстіне мініп алу керек маған. Так, қайсын? Ой, блин, өлтірмендер, мендер сендерді өлтіріп төлгірген. Ой, блин, а. Жақсы. Так. Так, на кішкентайларын өлтіру керек маған. Осы кішкентайлар ұнамайды маған. Өлші, на. Өлші. Тупа, тупик, тупик, қайырып кеттім мен. Жақсы, қазір тез-тез-тез қашып кетеміз. Так, мына, а, міне-міне-міне, кіріп кететін жер бар мына жерде. Міне, все, енді мынаған міне алмайды зомбилар. Так, мына жерге міне алмайды ешкім. Давай, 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 дәлі өлтірейік бұларды. Мә, сендерге керек болса. Мә. Міне, осы жерден спокойно өлтіре беруге болатын сияқты бізге. Бірақ қазір шығу қиын ба енді бұл жерден, бірақ ештеңе етпес. Мә, сендерге. Жоқ, хард режимде оңай екен. Добавлю экстрима, скоро волна дейді. Волна, волна, қандай волна? Мына кнопканы бассам не болады? Еще болмайды екен, жақсы. Так, өлтірейік бәрін, өлтірейік құрсын бұларды. Азайтайық кішкене. Көп екен бұлар реально. О май гад, достар, қараңыздар, қанша зомби мына жерде. Просто пипец, қай мындай мен түсіп кететін болсам, мені просто жиып қояды мыналар. Так, өлтіреміз жәлі олардың барлығын. Зомбилар мына алмайтын әрине жақсы екен негізі. Бірақ менде касадақ бітеді, мен қалай оларды өлтіремін түсініп тұрған жоқпын. Қолмен өлтіру өте ұзақ болады, қолмен әпше өлтіріп керек емес оларды. Бірден етеді, басқа жолмен өлтіру керек болады оларды. Соңғы оқ, достар. Все, болды, менде мергеннің оғы бітті. Енді түсініп тұрған жоқпын, қалай өлтіремін оларды. Так, давайте бетек бірінші тама жеп алайық. Жейзін көтерілсін. Сосын қазір сразу секіріп кету керек болады ана жаққа. Сразу секіріп кету керек болады и қашып кету керек болады. Давайте, топ! Ох, міне! Иә, үлгердік, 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 үлгердік. Базар жоқ. О, жоқ. О, жоқ. О, жоқ, кішкентайлар жаман. Кішкентай... Ой, бля, ана кішкентайлардың кесінен барлығы. Олар болмағанда тап еттік бәлкім. Жоқ, жоқ, жаман жерге тұрып алдым мен. Мен жаман жерге тұрып алдым. Короче, достар, иә, уже сложный режимде ұтылдық, так что бұл уже нечестно. Знаешь, маған бұл уровень қиын деген сөз. Егерде ұқпасам әрине. Так. Так. Ой, блин. Кетіндерші менен. Маған жақындамаңдаршы. Ой, блин, ботинг ауыстыру да шешенді. Кетіндерші, ё-моё. Так, жүгіреміз. Жүгіреміз мына зомбилардан. Так, мына жерде меч болу керек. Жоқ, мұнда ештеңе жоқ екен. Біле, бірде бар шығар деп ойлап едім бұл жерде. Кетіндер бәрі. В общем, не болса да, достар, бізге осы жерден отырып өлтіру керек болады олардың барлығын. Қалай өлтіреді оларды мен еще түсініп тұрған жоқпын. Айтпақшы, мында барлығын сындыруға болады екен, бір жақсысы. Так, давайте, достар, бетек. Так, мында барлығын сындыруға болатын болса, давайте онда бұл блоктарды қолданайық та онда. Мен ойымша, сындыруға болатын болса, қолданған дұрыс деп ойлаймын. Бәрі динамит лақтырып тастаған мен патрон жерге жарылып кететіндей олар. Так, алдауға болады, кстати, оларды осылай. А, жоқ! Блин! Естек қойдым мен. Так. А, мына жерде дым жоқ, блин. О, міне оқ таптым тағы да. Садақтың оқтарын таптым. Керемет. Да, мүмкін кетеміз. Все, болды. Бізде 15 оқ бар. Ух ты, қараңыздар, ұшқыз жүреді оларды. Қараңыздар, ұшып кетіп жатыр зомбилар атсам. Мен жаққа келіп қойды еще. Айтпақшы, достар, не істеуге болатынын білесіздер ме? Давайте бұл блоктарды алайықшы. Осы блоктарды алайық. Так. И білесіздер ме кәмен істейтін? Кәбейтеміз. Уу! Блин, үлгермей қалдым. Ту, бұлар жан жақтан шықты. Ё-моё, бұл карта реально какой-то непонятный. Түсінбедім бұл картаның логикасын негізі. Қалай ету керек, не істеу керек. Вообще түсінбедім. Кеттіңдер бар. Ой, блин, дұрыс емес жасадым. Бір блок жетпей қалды маған тек қана. Жақсы. Все, менде бір блок бар. Чё-то мені нагар шашатты, достар.
Четте мына карта мен реально түсінбедім не істейтін. Ох ты, қарандар. Самогон деда дейді. Ух ты. Ну, қарандар. Мына жерде зелье бар екен, оказывается. Базар жоқ. Ну, қарандар, сила. Барлығы, давайте қолмен өлтірейік онда. Барлығын. Осыны іздеу керек болды ғой банадан бері, мен істеп жатырмын сонда. Бәсе бірдеңе подвох күтіп жатырмын мен бұл картада. Бірдеңе күтіп жатырмын. Міне достар, міне осыны алу керек екен бағадан бері бізге. Бізге супер сила берді мына қарандар. Просто қолмен өлтіріп жатырмын зомбиларды кәдімгідей. Так, давайте, мында келіңдер, алдында келіңдер, алдында келіңдер. Мен супер флешпін енді. Тез жүремін мен ал. Ал зомбилар қуып жетіңдерші ал. Так, мына кішкентайларды өлтіріп тастайтын. Мә сендерге. Мә өліңдер. Все, болды. Кішкентайларды өлтірдік. Так, менде тотем бар, если че. Тотеммен өлемін мен қазір. Так, тотем. Так, тез жүгірдік. Ой, блин. Тотем. Ой, блин, менде күштің бәрі кетіп қалды енді. Тупоймын мен. Ё-моё. Тотем ұстап отқан сияқты едім ғой қолында. Неге менде алмаға кетіп қалды өзімен өзі? Қуат просто. Ё-моё. Жын кетіп тұрғаны. Енді қайтан өлтіремін ба не бұларды? Күшті өлтіріп кетедім. Ё-моё. Енді бүкіл немнен айырылдым күшімнен. Все, достар. Конкретно мен ұтылдым бұл картадан. Все, болды, достар. Қартты біз ұта алмадық. Болды, все, керек емес, ары қарай уже қырылып олармен. Біз просрали, короче, мүмкіндікті. Біз өткізіп алдық. Жақсы, достар, онда арнаға тіркеліңіздер, тіркелмеген болсаңыздар, лайктарыңызды басыңыздар. Білем, достар, бәлкім бүгінгі видео іш пысықтатындай шыққан бар, бірақ келесі жақсы етіп түсіруге тырысамын. Давайте, достар, сіздермен қалам. Давайте, достар, сау болыңыздар.